Baiklah, kita mulai. Kita install OnCloud-nya, kemudian kita buka dulu terminal, enter, terus kita masukkan base-nya. Kita bakal mengupdate dari Ubuntu-nya. Kita update dulu, kemudian enter, masukkan password-nya, lalu enter, lalu tunggu Ubuntu-nya sampai selesai. Nah, untuk step selanjutnya, menginstal Apache. Kita copy biar cepat, lalu kita pastekan, kemudian enter. Nah, kita tunggu sampai selesai. Nah, sekarang kita jalankan sistem Apache-nya. Kita copy, terus kita paste, lalu tunggu sampai selesai. Nah, sekarang udah on. Kita cek statusnya sudah jalan. Kalau udah jalan, nanti bakal muncul kayak gini, aktif running. Untuk cek kita bisa copy, terus kita paste, terus kita enter. Nah, kemudian berhasil. Nah, selanjutnya kita install PHP dan ekstensi yang dibutuhkan. Caranya masih sama. Kita buka, kemudian kita copy, lalu pastekan. Nah, bakal mendownload ke repost story-nya. Nanti dia bakal mendownload ke report story-nya. Kemudian kita enter. Nah, kita biarkan dulu. Kemudian kita enter. Pastikan buat mendownload 2 ini Linux udah terhubung ke internet. Nah, sekarang kita update. Setelah kita update Ubuntu-nya, nah dia bakal sudo update. Nah, selanjutnya install ekstensi untuk PHP. Kita paste, kemudian kita enter, lalu OK, dan selesai. Nah, sekarang kita akan menginstal Secure MySQL Installation. Nah, sekarang kan MySQL kita belum terinstall. Cara menginstal MySQL-nya gini caranya. Copy paste aja. Nah, sekarang kita akan menginstal PHP MySQL Server versi 8. Nah, kita tunggu sampai selesai. Nah, kita copy aja, kemudian enter. Nah, kita cek dulu sambil kita nunggu sampai selesai mendownload. Nah, setelah selesai, kita lanjutkan dari menginstall security. Nah, setelah selesai, kita lanjutkan untuk menginstalasi Security MySQL Installation. Sekarang kita login ke MySQL. Nah, di sini kita akan membuat password dari MySQL ya. Kita akan membuat password dari MySQL-nya. Jadi setiap kita masuk ke MySQL, dia bakal minta password. Nah, ini dia password yang dibuat sama orang itu. Nah, untuk passwordnya bisa kita ganti apapun yang kita mau. Nah, kita copy pastekan. Passwordnya kita buat sesuai apa yang kita mau. Kemudian enter. Nah, kemudian kita exit. Nah, sekarang kita akan menginstalasi dari MySQL-nya. Nah, passwordnya yang kita buat tadi. Nah, ini password yang untuk MySQL beda sama password yang untuk Ubuntu-nya. Kemudian Ctrl C, insert dulu, kita balikkan lagi. Habis itu kita masukkan password lagi. Apakah kamu ingin mengubah passwordnya? Tidak, enter. Apakah kamu mau menghapus anonymous usernya? Yes. Apakah kamu ingin login untuk remote-nya? Yes. Remove database-nya? Ya. Reload untuk table-nya? Ya. Oke, semuanya done. Semua selesai. Nah, selanjutnya create database untuk OnCloud-nya. Nah, sekarang kita bakal buat database-nya terlebih dahulu. Nah, sekarang kita buka, kita buat, kita masuk ke MySQL lagi. Kita masukkan password MySQL-nya. Kemudian enter. Kita buat database dengan nama newDB. Kita ikutin saja dengan tutorialnya. newDB. Dan kita buat usernya. Create new user. Kita create new user localhost-nya. Kemudian kita pastekan.
kita bikinkan passwordnya. Nah, di sini kita samakan aja passwordnya dengan yang tadi. Terus kita buat passwordnya. Nah, di sini kita bikin namanya Rani. Nah, kemudian kita enter. Oke. Nah, kita grade all. Nah, kita grade all preference-nya. Di sini kita grade ke user. Nah, kita ganti nama usernya dengan nama user Rani. Kemudian kita enter. Nah, kita flash preference-nya. Oke, kita enter. Kemudian exit. Terus enter. Nah, sekarang kita akan mendownload OnCloud-nya di Ubuntu. Kita akan download OnCloud-nya. Oke. Nah, ini buat mendownload server ke OnCloud-nya. Nah, ini kalau kita klik, dia bisa ke website OnCloud-nya langsung. Kemudian kita enter. Nah, kita tunggu sampai dia selesai. Nah, untuk downloadnya ini kalau bisa internetnya yang cepat biar dia lebih cepat downloadnya. Nah, ini total yang sudah kita download. Kemudian kita ekstrak. Nah, di sini kita ekstrak, kita paste, kemudian kita enter. Oke, kita tunggu sampai selesai ekstrak filenya. Nah, jika sudah selesai, foldernya kita pindahkan ke folder var www sama html. Kita pindahkan sudo. Nah, kita pindahkan. Oke, setelah itu kita pindahkan, kita ubah ownership-nya. Oke, seperti ini. Dan kita enter. Kemudian kita konfigurasi APC-nya di OnCloud. Nanti sesudah ditekan ini, nanti bakal kosong dia. Tidak ada isi apapun. Lalu kita copy paste ini semua ke dalamnya. Nah, setelah kita copy paste, nah kita enter. Setelah itu kita isi semuanya. Nah, kita kosongkan semuanya. Kita hapus. Nah, kita copy, kemudian kita pastekan. Kemudian tekan Ctrl O, enter. Kemudian tekan Ctrl X. Nah, sekarang OnCloud-nya sudah terinstall di Ubuntu. Nah, ini cara untuk ngeceknya buat masuk ke website OnCloud-nya. Ke datanya, nah kita masuk menggunakan IP. Nah, kita cek dulu IP kita. Nah, ini IP kita. Kita copy IP kita. Nah, nanti kita bakal masuk ke sini. Nah, ini OnCloud-nya. Nah, nanti kita masuk ke sini. Nanti kita makainya IP. Nah, IP kita masuk. Nah, kita ketik di sini OnCloud. Setelah diketik kita enterkan. Nah, ini kita sudah masuk ke dalam sini. Nah, kita masuk ke sini aja. Nah, di sini seperti biasa kita masukkan nama kita, terus passwordnya. Nah, kita terus ke bawah. Nah, nama usernya tadi kita bikin. Nah, kita masukkan passwordnya. Nah, terus untuk basis datanya kita masukkan yang tadi kita bikin. Kita masukkan yang tadi kita buat. Sini saya cek dulu ke atas. Nah, kita masukkan ke new DB. Nah, kita masukkan ke new DB localhost. Dan kita klik. Kita selesaikan instalasi. Nah, di sini kita tunggu prosesnya hingga selesai. Nah, di sini sedang membuat user adminnya. Nah, di sini kita tunggu aja. Oke, user adminnya sudah terbuat. Nah, kita masukkan username-nya. Kemudian kita masukkan password yang kita buat tadi. Enter. Nah, sesudah itu dia muncul ke halaman ini.
Nah, di sini kita sudah masuk karena sudah terinstall. Nah, beginilah untuk tampilan dari OnCloud-nya. Di sini kita cek-cek dulu. Kemudian kita pilih. Nah, ini. Kemudian dokumen. Nah, sekarang kita masukkan salah satu. Dah, selesai. Nah, sampai di sini untuk menginstal OnCloud-nya. Kurang dan lebih mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.